Siyempre, pagkatapos ng gumala, dito muna tayo mag-dinner bago uuwi. Kain muna kasi walang nagluto sa bahay. Puchero. Puchero. Basta sabaw na sabaw. Sige na, kana, order na. Bulalo. Tanan daw sino. Order? Ikaw daw mo bayad sen, ikaw ni order. Among bossing ko no. Boss? Boss na. Boss. Salamat boss. Ito na yung order natin. Chop suey. Saka yung bulalo. Sarap oh, bulalo. Canton. Pansit canton. Sabaw. Ano yan? At saka bawali, siyempre. Juice. Salamat nanay. Apil ka?